بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك ميسر كل أمر عسير. ЛъецӀаб буго Жалалуддин СуютӀиясул, рахӀимагьуллагь, хӀадисазул бицараб Ал-ЖамигӀ ас-Сагъир абураб тӀехь. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аманат бечелъи бугила. Аманат буго божиха. Аманат хвезаби мунафикълъиялъул гӀаламат букӀинги нилъеда гӀемер рагӀараб жо буго. Ай, аманат бугев чи, дов чиясда гӀадамал божула, гӀадамал досда божараб мехалъ, гӀадамаца дов батӀи-батӀияб хӀалтӀиялда тӀатула, доле дов хӀалтӀи сабаблъун дов чиясе ризкъиги щола. Доб бугила бечелъиха. Цоги хӀадисалда абулеб буго, аманаталъ ризкъи тӀад цӀала, хиянаталъ пакъирлъи тӀад цӀала. Аманаталъул дандияб буго хиянат гьабиха. Хиянат буго рекӀкӀ гьабиха. Нилъер ахирзаманда гӀемераб бихьулеб жо буго, нилъер гӀемераб рагӀарал къисаби руго. Къисан абураб жо буго случайно абураб жо. Нилъер ккезе буго цо къисан абураб мехалъ, цо Къуръан рукӀун къисаялъун аварагас къисан абураб рагӀиха. Гъоркьа случайно нилъер гӀемер рагӀараб жо буго. Анчи инсуца вас тун вукӀуна, цо склада тӀада, цо тука тӀада, цо 5 миллион бикъун батула васас инсул. Вацас вац тун вукӀуна, вацас бикъун батула. Гьалмагъ тун вукӀуна, гьалмагъас бикъун батула. То есть бищун близкий чагӀазулги аманат хвараб заман бачӀун нилъее тӀадха. Диналъул бищун цебе гӀадамаца тезе бугеб жоги аманат бугин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цебего таралха, диналъул бищунго цебе тезе бугеб жо гӀадамаца аманат бугила. Бищун ахират гьеб жо как бугила. А цо-цоясул ахиратул как бищун цебего тол. То аманат бечелъи, гьанже чанги чи нилъер представ нилъ руго бусурбаби, Аллагьас божулел, аманаталъул цинги лъикӀлъи лъалел, хиянатлъиялъул мунагь лъалел, хияначин абуна цо цӀар ане цо чиясул, гьев чи рекӀкӀ гьавулев чи вугин абула, гьев чи божизе бегьулев чи гурин абу цо чияс цӀар ун додинха. Ё дов чи цохӀоцин бакӀалде, цо серьёзный бакӀалде гӀадамас вачин бокьуларо дов чи, хиянат бугев чиха. Гьеб цо гъурщазухъе чанго чияс жиндирго доб аманатин абу цӀар кьол буго ахирзамандха. ХӀатта нилъеца бицухъе инсулцин гӀарац бикъул мехалъа, цинги гӀагарлъиясул бикъул мехалъ, вацасул бикъул мехалъ, гьалмагъасул бикъул мехалъ, чияр бикъизе цинги божиго букӀунаро. ЦохӀо бикъи гурониги гӀемер жоха. Цо чияс, цо чияс машин кьун букӀун аманаталъе. А нилъер цо машин букӀун бачун чи, эмен инсу машин букӀун. Доб машин инсу къечӀлъи лъал нилъеда лъимадухъ щвеясахъ. Доб машин цо гур къагӀидалъ инаб бугони, цо хъамун, цо жо гьарун. Сразу лъала уже доб лъимадухъ щун букӀинха. Яги вацасухъ щун букӀин лъала доб машин. Ай машина букӀа, цоги жо букӀа, аманатин абураб тӀагӀинха. Нилъ бусурбабиги рукӀун, нилъее кӀудияб гӀайиб буго, чанго батӀи-батӀияб чӀахӀи-чӀахӀи складалда, нилъер гьаниб Дагъистаналда цебего аснахъе, цинги складалъул начальникалъун гӀурусал рачунел руго. Щай, дозул аманатги бугин абулеб дол рачун чагӀаца, дол хӀинкъиги хӀинкъула, дол бикъиги бикъуларин абулеб. Ай, бусурбада нилъеда божиги гьечӀого, цо капурав гӀурусав вачунев вуго, цинги бусурбаб боцӀиялда тӀад тезе, цинги щай аманат гьечӀлъиялъ. Гъурщи гӀоло жинца аманат биччиялъ. Доб бищун кӀудияб гӀаламатал мунафикъазда лъабго докьо бугеб гӀаламатгиха. Гьезде цо жо аманат гьабураб мехалъ, гьез аманат хвезабуна, хиянат гьабуна. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараглъи кьелелдаго цӀар букӀана Амин, божаравин аварагха. Ай, аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьитӀин къвадаса нахъе цохӀоцинав чиясда хиянатлъи бихьичӀо. ХӀатта авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Маккаялдаса Мадинаде гочараб мехалъ, аварагас ГӀали асхӀаб тун вукӀана жиндирго бакӀалда, дов капурзабац аварагасда кьун рукӀарал аманаталъе къайи-матахӀ гьаб доб, доб бетӀергьабахъа кьезе. Цинги капурчагӀиги руго, цинги нос дун гьале Маккаялъ хъамизеги хъамуна, цинги дис дун ве квешелго нужер кьоларин аварагас абичӀо. Капурзабаз вукӀунаниги лугъу аманатал рокъо-рокъо щвезаризе аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ГӀали асхӀаб тана. Имам Бухари, рахӀимагьуллагь, цо нухалъ гамид рекӀанила. Имам Бухарияса кутакалда гӀемераб манзил тана, азар-азар километр тана дос аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисал тӀалаб гьарун ругоха. Цо нухалъ гамидги рекӀун, доб хӀадис тӀалаб гьабизе инав чи, доб гамид вугев цо чи, дов гьасде аскӀов вачӀун, гьасдехун рокьи бихьизабун, гьасдехун адаб бихьизабун, гьасдехун цо доверие бачӀинабун, гьавгун гӀемер гӀодов чӀун, гамаги кӀикъо, лъабкъо, щугьалъо чанго анкьалъ ун жо моцӀаб ражо нухаб. Цинги додин аскӀов чи, дос гьасдехун рокьи, гьудуллъи, гьалмагълъи, адаб бихьизарураб мехалъ, имам Бухари борчӀун уна гьасухъ бичун, жинда цадахъ 1000 динар бугин абунха. Доб кутакалда гӀемер гӀурац буго 1000 динарха. 1 динар буго почти 4 граммги хадуги меседалъухъа. ГӀемераб жо бачӀун йоха. Гьанже цинги цо къвалъ радал чӀичӀиданила гьав чи, ас бицарав чи, ахӀданила, жиндирго ретӀел бетӀи жуванила. Цо гамидал руччаби рихханила, доз абуна аскӀов: «Щиб лъара, цинги щай ахӀдолей, щиб лъар жо?» Дос абуна: «Жиндир 1000 динар букӀана жинхъа, гьаб жо цинги тӀагӀанила жинхъа, доб букӀараб мешокха». Гьеб мехалъ досие доб кумек гьабизеги абун, доб гамид рукӀаралги цоги-цогиялги, доб гамил бетӀерабиги байбихьанила щивав чиясда доб проверка гьабизеха, чӀинхъизе, доб гӀарац балагьизе. Имам Бухарида доба ккол буго ситуацияги бихьун, имам Бухарица гӀадамасги лъайчӀого балъго, доле доб 1000 динар бугеб жиндирго букӀараб доб мешок, дос лъелъ реху, моря жанир реху дос дол. Гьеб мехалъ батула доб гӀадамас гӀарацги, доб балагь рукӀар чагӀаца кутакалда гьав чияс доб рагъизги рагъула, цинги мун щай махсар ккун вукӀани абун, досде семизги семула. Гьанже кинабго доб гӀодоб буссараб мехалъ вачӀун дов чи имам Бухариясухъе. Дос абула: «Дуц доб гӀарцу щиб гьабураб?» – абун дос. Дос аб жинца дове ралъдалъ рехана абун доб гӀарац. Ва дуд кин кӀвара 1000 диргьам, 1000 динар рехизе, цинги ралъдалъин абу дос. Дос абу досда лен абула, жиндир гӀумру буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис ракӀарула. Кинавниги чиясда жив лъала, жинца бицараб бокьараб хӀадис жиндасан къабулги гьабула, кьучӀаб хӀадис букӀунеблъиги лъала. Дуе бокьунищил бугей жинца гьел цодахъ капказухъе, 1000 динар дос капкавун абулаха, жинца кинабго гӀадамазда жиндихъ хун бугеб, хӀадисалъ хун бугеб доверие хвезабизеха. Ай гӀумруялъа вацӀцӀад хьвадулги вукӀун, цинги гӀадамазда гьоркьов, цинги кьучӀав, аманат вугев, цинги жиндас хӀадис босулев, сикъатинаб цӀарги букӀун, гьанже 1000 динаралъе гӀоло, цинги гьеб цӀар жиндихъ хвезабизе дуд ракӀалде щиб букӀаринан дос. Гьедин капказухъа жинца кьоларел гьеб. Гьелъ жинца расги ургъичӀого, то есть нахъ палтӀичӀого, цинги реханила довин абула дос. Доданги имамзабаца цинги дунал кьунги тӀалаб гьабулеб букӀана доле доб аманатха. Аманат хвечӀого букӀине, цинги сагъ гӀумруялъ хӀалтӀула. Нилъер умумулги доб рагӀи хвечӀого букӀине гӀумру унан умумузул. Цинги кигӀан захӀматги гьабулаан доз, кигӀан тӀадкъар аманатги Цинги тӀубаз хӀаракат бахъулаан доз. Щайгурелъул цо кӀицӀго доб жо анани, уже гӀадамазда гьоркьоб цинги хияначин абураб цӀар инаредухъ. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амнуги гӀафиятги. Амну буго безопасностьха. ГӀафият буго нилъер сахлъигиха. Гьеб кӀиябго жо кӀудиял нигӀматал ругин абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀемерав чи жидедалъун гуккун вугелха. Ай, гӀемерав чиясда къимат лъаларел жал ругила кӀиябго нигӀматха. ХӀакъикъаталда кутакалда кӀудиял нигӀматалха. Гьанже безопасностин абунани, нилъее лъала, гьанже гӀарабатла Сириялда 16 соналъ рагъ букӀана. Цинги Палестинада, цинги уже 60 соналъ рагъ буго. Ай, школада лъимер уна, яги садикалъ лъимер уна, нахъ я бачӀун, я бачӀунаро лъимер, яги цо бакӀалъ кьвагьизаб, ялъунани цо хасго ахирзаман нилъер бихьула доб Гъазада, Палестинада, цинги доб чед тӀалаб гьабулаин, цинги квен тӀалаб гьабулаинги, амма цо опасный къагӀидаялъ дол чагӀаз чӀвал ругонаниги, кигӀан жиндирго рухӀ кьунги, инсуца рокъоб бачӀун цо ханжа тара, яги цоги батӀа, ай, рухӀ кьунги, ракъус холел лъималги рукӀун, щибаб къоялъ радал рахъараб мехалъ, ракъун вугин лъимацаги абун доб хӀехьез кӀвечӀого, чӀвани чӀван вукӀа, чӀвайчӀони цо щибгӀаги щел батилинган къватӀир рахъун эменалха. Нилъер додин жо бихьичӀ мехалъ, нилъер додин жо лъалар мехалъ, долъ абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ гуккараб жо бугилеб. Ай, кӀудияб нигӀмат бугил доб, доб бихьун гурони, нилъер нигӀмат букӀин лъалар жоха. Нилъ жакъа хӀинкъу гьечӀо, нилъ телефон бахъараб хӀинкъу гьечӀо, нилъер щибаб къол сирена гьечӀо тӀасан хьвадила, цинги щибаб къол дрона гьечӀо тӀасан хьвадила, я къватӀир рахъин кӀоларо хӀал гьечӀо. Цинги букӀ Аллагьас нилъее кьун безопасностьха. Нилъеда гӀолеб, нилъеца шукру гьабун лъунареб безопасность кьун буго, амма доб жо нилъеда нигӀматлъунцин бихьуге гьечӀо. Нилъ къватӀир рахъинги чӀвал гьечӀо, лъимал къватӀир рахъинги чӀвал гьечӀо. Эмен къватӀив вахъани, къадият нахъ вачӀунев мерав вачӀунаро, лъимал къватӀир рахъани, я рачӀунаро чӀунаро. Доле додин безопасность. Доле доб кутакалда кӀудияб нигӀмат буго. Сахлъигиха, абулаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, унтар чияс гурони лъаларебха. Гьанже чияс хӀатӀал унтун. Дуса кколцинги цӀакъ дуниялалда вищин унти буго жиндаха. Цо чияс мугъ унтун букӀуна, цо чияс ракӀ унтун букӀуна, цо чияс бетӀер унтун букӀуна. Ай, азарго унти буго дуниялалда, гьелъул цо унтитин цо чияс ккараб мехалъ, дуса кколцинги югилха гьаб цохӀо балагьал ккарчин ккола дусдаха. Дов хӀатӀал унтар чиясул, дов хӀатӀал тӀаде, доде тӀад бетӀерги унтани, уже дуса ккола, дов хӀатӀалго гъолай рукӀун ругин. Дов бетӀера тӀад ракӀ унтани, уже сахар буго цо чияс, уже кваназ бигьуларо цо-цо жо. Цинги хадуб диета чӀез ккола. То есть, доб азарго унтиялъул цо кӀиго унти буго мехалъ, нилъер кколцинги сагьаб азарго унтилха дид бугеб, дун унтар чи гьечӀин кко. Доб цоги дица сундухъила цинги Аллагьасе шукру гьабулеб, цинги гьаб нигӀматищил бугин ккола цо чиясда. Ма цо чи кьун, унти кьун Аллагьас цо чиясе, досе ичӀнусго унти кьун гьечӀо Аллагьас. Цо кьун буго досе доб, гьалъун кӀиго кьун буго. Доб ичӀнусго кьечӀлъиялъе гӀологи, цинги Аллагьасе шукру гьабун, гьалъун дов жо нигӀматлъун бихьул гьечӀо. Гьанже аварагас хӀадисалда абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугониги радал жив вахъараб мехалъ, дов безопасностьги ватанани, гьесда бицараб хӀинкъи гьечӀо досе, жакъа данный момент хӀинкъи гьечӀо. Гьесул чорхолъ къуватги батанани, ай, унтун вахъин кӀолеб къагӀида гьечӀо, вахъин кӀолев досда. Туалетги ун, какги бан, хӀатӀиз ккан хӀатӀиги вахъин кӀолев чи вуго. Жакъа гӀураб кваназ вугев чиясул бугонани, метер бужетин горха, жакъа гӀур кваназ вуго цо чиясул. Гьелев чи вугила гьаб дунал сахго кьурав гӀадинав чиха. Гьан дур кваназ жоги буго, дур ретӀиз жоги буго, дур сахлъиги буго, амма безопасность гьечӀо дур. Гьеле доб уже дуда мунго сахав чилъун, ай полноценный чилъун вихьулев, щай гурелъул щибаб къо хӀинкъун мун. Безопасностьги буго, цинги дур ракъа ккун жого буго, сахлъи гьечӀо дур. Гьеле гьеб мехалъги дуда цо полный къайдалъ мун вихьулев гьечӀо. Ой, ващачӀанде вихьулев вуго. Ил лъабабилебгиха. Сахлъиги буго дур, безопасность буго, квана жо гьечӀо дур. Гьеб мехалъги татугъав вуго чиясул. Гьанже гьеб лъабабго жо аварагас абулаха, гьеб лев чи вугила, дунал нилъеца микьаго рахъасан бихъун кьур чи вугин абулаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай, аварагас гьаниб бицунеб гьечӀо, тӀол джипазулги, тӀол чӀахӀи рукълабазулги, дов рекӀунжазулги, цинги гӀумруялъ гӀолев лъунарев дов миллиардазулгиха. Щай гурелъул дол хъулби руччабиги унтула, доза дол хъала, доб бажанисан нилъер кколеб къагӀидалъ щолеб лаззат уже дов чи унтун мехалъ дубас щоларо. Яги хӀинкъун мехалъ щоларо. Дол хъулби рахъул заман букӀуна, дол хъулби риххул заман букӀуна. Доле додин щун тӀад бачӀараб мехалъ гуронани, нилъеда нилъго жанир ругеб нигӀмат лъаларо. Гьанже жакъа къуро гӀур квана жин абулаха аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. А метер щияв? А метерги лъала жакъа къо букӀун доб цинги. Метерги дуе жакъа къуралъ гӀур квана жо буго. Сезги дуе жакъа къур гӀуралъ квана жо буго, а сез къоялъ гӀулебха. Гьанже хӀадис къоялъ Аллагьас абулего, я дир лагъин абулего, Адамил лъимер, дуца дидасан тӀалаб гьабуге метер къоялъул квана жо. Щай гурелъул, дис дудасги тӀалаб гьабуларел метер къоялъул гӀибадат. Метер раз кколеб какал нилъеца рецӀун раваралъул метер я хола вахъинанги абун, налъун метер кколеб кӀал жакъа кколаро нилъеца. Яги цоги-цоги жо. Ай метералъул дис дуда гӀибадат дудасан требовать гьабулареб гӀадинан, метер къоялъул ризкъиги жиндаса требовать гьабугин абулеб Аллагьас хӀадис къудсиялдахъ. الحمد لله رب العالمين.